Hola, hola. Hola, hola a todos. ¿Está alguien por ahí? Esa es la diferencia. Jaguereko un minuto de tiempo ñañepyrũ hag̃ua ñande aty. Así que ñaimemaite preparado iporãite ajépa. Congregación Rosario Santa Fe Guarani ome'ẽ tuicha maitei entero ñaiméva ko atýpe. Ha jepirõguáicha ñañepyrũ hag̃ua ñande aty jareko hína peteĩ discurso público ha upépe revista Ñemañaha ñehesa'ỹijo. Péro ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe ajerure peẽme ikatúramo ñañembo'ymi ha jaheka pe ñande purahéi ryru número 38. Ñahendúta pe música ha purahéita. Ñañakãity ñañembo'évo Jehovápe. Jehová nde ore Ru marangatu, nde tuichaitéva reiméva yvágape, nuevamente roñakãity ne renondépe. Muchas gracias romesẽgui ndéve ko día de vida porãite reme'ẽvare oréve. Jehová rojerure nde nde Espíritu Santo oĩ hag̃uáicha ko atýpe, eme'ẽkena ore py'aguapy ha entéro mba'e ore py'apýva ikatu hag̃uáicha romoĩve ládo ha rojapysaka porã entéro mba'e ore mbo'esévare ko árape. Rojerure nde avei pe hermano conferenciante-re, eme'ẽ hag̃ua chupe pe capacidad oikotevẽva, ikatu hag̃uáicha oremo ome'ẽ ore pe ne mensaje, Ikatu hag̃uáicha rontende porã ha péicha en lo posible romoĩ en práctica ore rekovépe ha rojapo ne voluntad, Jehová. Roñembo'e nde avei enteroite ore hermano ore noĩva hína ko atýpe, hasykatúva Jehová, ha eipytyvõ chupekuéra avei taimbarete oĩ porã hag̃ua ne renondépe. Ha opaite ore hermano oĩva opa ko yvy jerére, heta oĩ ohasa hasýva opaichagua jepersegígui Jehová, especialmente umi oĩva en país de guerra, eipytyvõkena chupekuéra taimbarete ha péicha tosegi tenonde gotyo. Rojerure nde avei peteĩ perdón porque roikuaa ore kangyha ha rojavy manterei ne renondépe. Aníkena oreguereko en cuenta ha orepytyvõ romehora hag̃ua. Rohejase ko aty nde pópe ha nde ra'y rupive Jesucristo ha'éva ore Rey, romboja nde roñembo'e ha royguche ha héra rupive ro'e ndéve. Amén, Jehová. Ja'ehaguéicha ñepyrũme ñahendúta peteĩ discurso iporãitereíva de carácter local ha la héra péicha. Mba'éichapa ikatu ñambohovái umi mba'e ñandepy'apýva. Ñahendúta ñane hermano Humberto Infrán-pe. Katuete la ñaporandúrõ cualquier tapichápe oĩpa opy'apýva chupe, mba'éicha ombohováita ñandéve. Oñepyrũta voi omombe'u mba'épa ojopy'asy hína ha ndopavéita la umi mba'e omombe'úva ñandéve. Ajépa? Ha nde ha che, oĩpa situación ñandepy'apýva hína? Katuete upéicha aja. Oĩ heta mba'e ñanembohasa asýva avei. Péa peteĩ mba'e ikatukuaáva jahecha opáipi oiko hína. Mba'ére? Ñapensamína kóa ko tiémpope. Opa oĩva tapicha opy'apy chupe mba'éichapa pe viru ndohupytýi ikatu hag̃uáicha ojogua hi'upirã ha oru hógape pe oikotevẽva. Enterovéa ñande ñaĩva ápe ára ha ára ñamba'apo mbaretéva'erã. Ñande kuimba'e ha avei ñane rembirekokuéra avei. Heta óra omba'apova'erã mba'éicha ikatu hag̃uáicha jaru ñane familiakuérape umi mba'e oikotevẽva. Ha umi ojehecháva hína okáipi, ojehecha la resultado orekóva umi hénte. Mba'ére? Ápe omombe'u peteĩ informe ko jaikohápe ko'ã ko tetã Argentina-pe, he'i voi ke hetaiterei la cantidad oĩva ko tetãpe, más de diez millones he'íva imboriahueterei, tohupytýiva chupekuéra ojapo hag̃ua pe tembi'u hógape ojapóva hína ohupyty hag̃uáicha diez millones. Jahechakuaápa? Upéi katu he'i hína avei mba'éichapa la hénte ojepy'apýma hína mba'éichapa ojupíta umi mba'e repy fin de áño peve. Ha ja oproyectáma hína hikuái mboýpa umi tapicha ho'áta pe indigencia-pe he'i hikuái. Umíva katu ivaive porque umíva he'i ndorekói ni techo ni ho'u hag̃ua en el día. Upéva ontendeka ñandéve avei mba'érepa ojupi hetaiterei umi hénte oñepyrũva oporomonda, oporojuka, pórke he'i avei umi inhustísia ohasáva hína omomýi umíva umi héntepe. Algúno he'i che namondáirõ ndaikatumo'ãi amongaru che famíliape. Péro péapa péicha. Umíva umi ñe'ẽpe ohechaka justamente mba'éichapa la hénte ojepy'apy hína. Ha umi hénte ojepy'apýva hesãipa hína hikuái, pórke peteĩ mba'e avei opy'apyetereíva he'i la téma salu. Ha si bien ápe ko tetã ñande jaikohápe hína, gratiete jaikuaa porã avei mba'éichapa umi país ñane retã jaju haguégui. mba'éichapa ndohupytýi hikuái la sistema de salud, porque upépi ndaha'éi gratis mba'eve. Upévare oiko la gente oku'e de lugar ikatu hag̃uáicha ohupyty avei pe sistema de salud oje'éva hína. Ha upéva ohechaka jatoma pe ejemplo ñane retã Paraguáigui, tetã Paraguáigui, de que he'i 25 a 30 años ma la mayoría, bueno, heta oĩ upéva pe tiempo ma ojapo jaju upégui, la habitante ndodoblái la cantidad jareko'akue. Che por lo menos che mandu'a ajurũguare ápe, che familiar-kuéra ourõguare, cuatro millón trescientos akue la población amoite ñane retã Paraguáipe. Ko'ág̃a mboy la población nog̃uahẽi nueve-pe, diez millón ndorekói Paraguái. Mba'e he'ise péva? Casi 25 a 30 años rupive la población ndaha'éiko ndocreséia, la gente onacea, ocrecea ohopa upégui. Upévare ñantende mba'éichapa jatopa paraguayo oimeháipi avei, táva Europa-pe, ha péicha cualquier ciudad-guáre, ndaha'éiko paraguayo-nte, argentino, chileno, brasilero, upéva. Mba'ére? Porque la gente ohasáre umi necesidad oñepyrũ osẽ pe hetãgui, oñeakomodase, ohekase cosa ifamilia-pe obeneficiáva. Ha he'i upévare ojupi la heta avei la suicidio, la gente ojedesespera ha ojejuka. Upévare añetehápe ñamenciona ko'ã ko'ã mba'e, problema económico, plata oñeikotevẽgui, problema de salud, o alguna situación familiar. Lo normal la gente-pe opy'apyeterei. Péicha jahechakuaa umi programa de televisión-pe avei. Inclusive he'íva iconocidopa peẽme hína ja'ekuévo naimañasevéima voi pe noticiero-re porque ajedeprimi, ajepy'apyeterei. Péicha la gente ohecháva hína. Ha péva peteĩ mba'e, si bien ñande Jehová ñanderekombo'e, ha'ekuéra naipohãi chupekuéra g̃uarã upéva pe situación. Porque ndaha'éi ku opensa omehoráta, no, ivaivéta. Ára ha ára ivaivéta. Péicha opensa hikuái. Mba'ére? Porque ha'ekuéra ndojeroviái la Ñandejára ñe'ẽre. Pehechakuaápa a veces mba'éicha la gente oĩ vaieterei que apena ojodiscuti hikuái pe calle-pe ha opáma mokétepe la situación. Oĩha gente onohẽa orekórõ hína peteĩ mboka ojapi la ótrope. Ha mba'éicha nontendéi mba'ére piko péva bocinante como opúkuri ichupe. Pero la gente añetehápe oĩ vai. Segunda de Timoteo 3:1, justamente, oikuave'ẽva jaleemi hag̃ua oñondivéi. Ñamañamína la he'íva. Justamente, péva peteĩ mba'e odescribía hína ko ñane tiempo. Segunda de Timoteo 3:1, he'i ñandéve péicha. Pero eikuaáke, umi ára pahápe pe situación ijetu'úta ha ipeligrósota. Péava ñane tiempo hína, mba'e ñapensa? O oñandohántepa ñandéve hína upeichaha? Péa la tiempo jahasáva hína, peteĩ tiempo ijetu'úva ha ipeligrósova. Péa ñantende porã. Upévare umi tapicha ndareguasúi omombe'u hikuái amoite ndokyhyjéipa umi país, umi tetã oĩhápe jepi ñorairõ guasu ou jave umi armamento, ojepoi jave umi misil, he'i mba'e piko che akyhyjéta la misil-kuéra, la armamento-kuéragui, he'i peligrosove cheko akyhyje che barrio-pe ha hag̃ua pyharépe che año, ha péako pe ciertoite. Mba'ére? Porque a veces ipeligrosove ñaĩ ko ña jaguataháipi hína ñande rógaipi que umi tetã oñoĩrãhápe hikuái. Ha péicha. Pero upéicha avei ñandejopy'asy umi umi situación. Ha oñe'ẽ ñandéve mba'éichapa oĩ tapicha ndorekóiva peteĩ mba'asy ojopýva chupe físicamente, péro upéi iñakãpe oĩ la provléma. Ha he'iháicha ápe oñeñandu ndovaléi mba'everã ha ho'a depresiónpe. Péva peteĩ provléma ai opáipi oikóva hína. La iporãvéa ñande g̃uarã jahecha rire ko'ã ko'ã situasión, de ke he'i Jehová ojepreokupaha ñanderehe. Péa la gran diferencia. Umi hénte ohasa ko'ã ko'ã situasión ha ndogueroviáiva ha ndoleéiva la Ñandejára Ñe'ẽ, ndoikuaái péa ko mba'e. Pépe la gran diferencia ñande jaguerekóva. Jaleemína ñondivéi Primera de Pedro, Primera de Pedro 5, 7. Porque pépe ome'ẽ ñandéve hína peteĩ mba'e ikatúta ko discurso opa vove jaaplika porã ñande rekovépe ha ontendekáta ñande mba'éichapa ikatu ndajajepy'apyieterei. Primera de Pedro 5, 7 he'i, Ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, pórke ha'e ojepy'apy penderehe, ñande rehe. Pehechakuaápa hína? Péa la umi hénte noĩria Jehová organisasiónpe ndoikuaáiva ha nontendéiva, péare ha'ekuéra ndoguerekói esperánsa. Péro ikatukuaa ñañeporandu, Mba'éichapa che ko'ã ko'ã situasión ifálta che hína ambohovái hag̃ua Jehová ikatu chepytyvõ? Mba'éicha? Ha mba'éicha ikatukuaa avei oĩrõ hína peteĩ ajúda Jehová ome'ẽva ñandéve, mba'éicha ñande ikatu jaaprovecha kóva ko ajúda? Péva hína la umi hénte oĩva okápe ndaikatúi jaaprovecha, pórke tenonderã ha'ekuéra ndogueroviái voi Jehovápe. He'i ñandéve tenonderã ñañembo'eva'erã. Péva peteĩ kláve hína. Ñañembo'eva'erã Jehovápe. Péva peteĩ mba'e gratiete ikatúva ñakonsegi. Ha Jehová ndodelegái maavépe, pórke ha'e personálmente ojapysaka pe ñane orasiónpe. Oeguatamína, ñapensakuaa. Ha'e hetaiterei oreko ángeles, querubines, oreko Jesucristo, péro ha'e pe ñembo'e exclusivamente ojapysaka ñanderehe. Péva oasegura ñande la Biblia. Upévare ha'e voi oikuave'ẽ ñande iñe'ẽ rupive de ke ñañemongetárã hendivéi oĩ jave la ñandepy'apyetereíva. Jahechamína péva Filipenses 4, 6, 7-pe. Ha pépe ombohovái ñandéve. He'i ñandéve Filipenses 4, 6, 7. Ha ápe ikatu kuaa jahecha pe primer ta'anga omyesakãva ñandéve hína. He'i, Ani pejepy'apyeterei mba'evére, síno oimeraẽ situasión pejeruréva Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua, peñembo'e ha pejerure asývo chupe, ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Jahechakuaápa? Péva peteĩ mba'e he'íva hína ñande py'apy mbyte guive. Ñañe'ẽ Jehovándi. Ha péva oĩ peteĩ mba'e, peteĩ ehémplo jaipurukuaa ha ñapensava'erã. Pórke heta vése, si, si, ere, chéngo añembo'éma kuri, péro noñesolusionái la che provléma. Añembo'éma kuri Jehovápe. Añembo'éma cuatro, cinco vése péva ko situasiónre. Ha peteĩ ehémplo ikatukuaa ñapensa. Ñapensamína ñande ñane família la majoría ñaĩ ápe jareko jave pe ñande ra'y michĩva, ñande rajy michĩva. Ha oipotaiterei peteĩ mba'e. Una véntepa ojuvre ñandéve? Nahániri. Ñanemokane'õ hikuái. Eme'ẽna che, eme'ẽna che, ikatu eme'ẽna che, péicha oĩ. Ame'ẽtama nde, eme'ẽna che, ha ojure, ha ojure jo'a jo'a, ha ojure. Ha mba'e heta vése jajapo, ñande jaĩ hína peteĩ kósa iñimportánte jajapóva, péro jahejáve jajapóva ha jaha ñambohasa chupe pórke ñanemonguerái hetaiterei vése oporandu, ojure ñandéve, hasta ke okonsegi la oipotáva. Péicha avei ñande ñañembo'e jave Jehovápe, ñamog̃uahẽ jave chupe orasiónpe. Pórke oĩ peteĩ mba'e, Jehová ñanembopy'aguapýta. Upéva la iñimportantevéva. Tenonderã ha'e ñanembopy'aguapýta, ñanetrankilisáta. Péva ñañandu hína ñañembo'e rire heta vése Jehovápe. Péicha, añetete. Jahechakuaa justamente pe ta'anga pe hermana ojapóva hína. Péva peteĩ mba'e iñimportánteva. Aníkena jatomáti sonsérarõ kóa ko situasión. Jaipota jave, oĩ jave algo ñandepy'apy, sea peteĩ problema de salud, sea peteĩ problema familiar, jajepreokupa jave hína ñane renonderãre peteĩ proyecto, peẽ pene mitã'íva, pene mitãrusúva, ñande ñandetuichavéma, aníko ñande ñasolucionase ñande oñanoháicha, nosẽ porãmo'ãi tenonderã. Ha upéi jaheja hína péa ja'eháicha, jajure Jehovápe igía, péro ñande jaipota ha'e ombohovái ñandéve pe ñande jaipotaháicha. Jehová katuete ombohováita la ñane ñembo'e pe provléma ha peteĩ mba'e aparentemente naipohãiarõ kóa ko tiémpope ha ome'ẽta ñandéve pe mbarete ñaaguanta hag̃ua, pórke oĩ kósa ndaikatumo'ãi ñakambia kóa ko tiémpope. Péva peteĩ ñe'ẽ, péro oĩ kósa tenondeve osolusionáta hapoite guive, kósa ke pe ñemano joguaha, umi ñorairõ oĩva ko tetãpe, umi kósa ndaikatúiva ni peteĩ governánte umáno ombohovái ha he'i ikatúta asolusiona. Jehová si, ha'e osolusionáta ñande. Uy, perdón. Ha jahechakuaa inclusive de que ha'e ome'ẽta ñande pe mbarete ñaikotevẽva. Oĩrõ peteĩ mba'e ñande jopy asýva hína. Upéicha ogueromandu'a ñande Filipenses 4:13. Katu kua jahecha avei. Filipenses 4:13. Péa ko texto inclusive ikatukuaa ña'anota. Ha pe oĩ jave peteĩ mba'e ñande ohasa ñande ári. Kóa ko texto ñanemombaretéta ha ñañembo'e Jehovápe. He'i, Che mbarete ambohovái, no, che chembarete ambohovái hag̃ua entéro mba'e Ñandejára ome'ẽgui chéve podér. Jahechakuaápa? Jehová ome'ẽ ñandéve pe mbarete ñaikotevẽva. Ha avei Jehová ikatukuaa okambia peteĩ situasión ñandejopy'asýva hína. Ha'e añetehápe oreko pe mbarete nda'ijojáiva. Upévare he'i ñande Salmo 52, 22 hína, jarekórõ peteĩ mba'e ipohyetereía ñamombo hag̃ua Jehová ári, pórke ha'e añetehápe ombovevýita ñande umi mba'e ipohyetereíva. Ha ñañeha'ãrã ñande ñañepyrũ ñamaña umi mba'e ñanevenefisiávare. Pórke oĩ avei ndoikóipa nderehe, ñanderehe alguna situación a veces de que jareko peteĩ compañero ndaha'éiva testigo, compañero de trabajo o de escuela, ha todo el tiempo he'íva ñande problema, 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 ñe'ẽva, upéva ñande ja'e inegativoiterei, hũa, todo el tiempo hũ hũ. Che ajapose peẽme peteĩ porandu, igústopa ñaĩ umi echagua héntendi? Nahániri. Ha inclusive a veces ñaaguanta va'erã porque peteĩ omba'apóva ñanendie oĩva ñande ykére. Péro oĩ hora ha'ete ku ñamoĩse voi algo ñande apysápe ponove ñañehendu por ojekeha, ojekeha, oĩhagui ojekeha. Ha upéi opakuévo pe ñane rembiapo, Si bien ñamba'apo pohýi heta vece, ñanemokane'õve umi mba'e ñahendu va'ekue ke pe tembiapo jajapo va'ekue. Upévare peteĩ consejo ápe ome'ẽva ñande hína pe tembiguái ikatupyrýva, he'i, Anivéna upeichagua ykére peĩti. La gente ko'ã táva argentino-guángo he'i jepi una persona de malas ondas, todo el tiempo malas ondas opoíva, he'iha péa ho'upa ndehegui pene energía he'i voi nde hikuái ha'ekuéra. Napehendúiva jepi. Péa ciertoite, algo bíblico péa. Ñandejára ñe'ẽpe he'i nde pila'i hína he'i péa neaguanta pukumo'ãi he'i ñande. Tu poder será escaso. Péicha heta vece la oĩ jave gente todo el tiempo oñe'ẽ vaía ñande. Upévare he'i ñañecentra en cosas positivas, constructivas, umi mba'e ideprovéchoare. Inclusive oikuave'ẽ ñandéve reipuru'arã ne amigo, ne irũrõ peteĩ persona ndaha'éiva peichagua. Porque peichaguáva nanepytyvõmo'ãi, he'i nde. La oĩva hína ivai nde reĩ asy nde rasy upépe eñeñandu vai ha ou otro omoĩve nde ári problema. Eñeñandu porãtava no, nderehechavéima hora pende visita ohóvo upéicha jave. Pero upéva justamente he'iháicha hína Jehová consejo ñandéve de que ñañeha'ãrã iñe'ẽ rupive ñañemombarete en todo el tiempo. Ñandejára ñe'ẽ nañanedesanimái, al contrario, he'i ñañembo'éke Jehovápe ha ja'e chupe aguyje opa mba'e ha'e ome'ẽvare ñandéve. Ojekuaa de que ñande ñaĩva ko'ápe ha umi ñanerendúva hína Zoom rupive, YouTube rupive, ikatu añetehápe oikuaa hikuái de que Jehová enterovéape ñandeguerohoryetereíha ha opa ára ñanemombarete. Ñandejára inclusive ñanekonsola iñe'ẽ rupive. Péicha he'i ñande Salmo 94, 19. Pehechamína, péako oiko'akue Davídre ha heta umi ymavegua kuimba'e ha kuña oservi mbaretéva Jehovápe, ohasa situasión ijetu'úvare. Añekevrantaitereírõ guare ha pe kevránto che aho'ipa. Nde chekonsola ha chembopy'aguapy. Oĩ heta vése péicha jahasáva. Ñande ja'e voi che akã mbyte guive amo che py mbyte peve hasypa che ja'e voi péicha jave. Ha péva ciertoite. Péro jahecha ápe David ohasárõ guare kóa ko situasiõre, máva okonsola chupe? Jehová. Jehová omombarete chupe. Jehová ombopy'aguapy. Upévare Ñandejára Ñe'ẽpe ja'e haguéicha oĩ heta kuña ha kuimba'e imbaretéa hikuái espiritualmente, péro ohasa va'ekue situasión ijetu'úvare ha oñeñandu'i hikuái. Péro upéi Jehová omombarete chupekuéra, omopu'ã chupekuéra. Abrahán, Job, Lot, ha umíva umi personáhe añetehápe, Elías, David, ha heta oĩ guive ohasa situasión. Ndaha'éi ku ha'ekuéra ikangýva espiritualmente, sino que ohasa momento oĩ asy hikuái. Ñandejára Ñe'ẽpe oasegura ñandéve ke Jehová ñanderayhueterei. Upévare siémpre oĩ ñande ykére ha Ñandejára Ñe'ẽ rupive ñaneipytyvõta katuete jatomávo konsého, decisiones oĩ porãva. Ndajajavymo'ãi. Jagiárõ Ñandejára Ñe'ẽpe umi mba'e jajaposéva hína osẽ porãta katuete. Uno, pórke ndaipóri peteĩ lívro ojehai va'ekue ome'ẽva konsého neporãvéva ko'ág̃a peve ohechaka upeichaha, ojeheháicha ikoerénteha, noñekontradesíria. Jehová upévare he'i ñandéve ikatu hag̃uáicha jastudia ha oĩ jave kósa nañantendéi, oĩ jave decisión tuicháva ñatoma va'erã, ikatu jajure consejo. Tapicha iñarandúva, ikatupyrýva, aníkena jajahogáti ni jajedesesperáti oĩ jave recurso, oĩ jave hénte ñaneipytyvõséva. Upévare ñamombe'uva'erã katu katuete oĩ jave peteĩ problema ñandeaho'íva hína. Upearã ñaĩ ñande ko'ápe. Upearã jaguapy hína ápe, peguapy ñande ykére, pende pehẽngue, enterovéa. Ápe aparentemente michĩ ja'e, péro múndo apu'áre ñane ermanokuéra ojepy'apy ñanderehe ha oĩ aténto. Pehechakuaápa pe aty jareko va'ekue viernes omyesakã ñande mba'éichapa ojekuaapaite umi ñane ermanokuéra ohasa asýva, mba'asy, por inclemencia del tiempo, ojekuaapaite ha oñepytyvõ chupekuéra. Umi contribución ñande ñame'ẽva, ñaĩ seguro que mavave oĩva ko'ápe noñemborríkoi, a diferencia umi gente oĩva mundo, sino que ojeipuru porã oñepytyvõ hag̃ua umi hermano ohasa asývape. Ha inclusive ñande, congregación guaraní ko pandemia aja jahechakuaa ndaipóri peteĩ congregación, hermano oĩva congregación-pe, ápe español, guaraní, ko ciudad de Rosario, Argentina-pe, he'iakue ko pandemia aja ndorekóiakue okaru hag̃ua. Mba'ére? Porque ñane hermanokuéra opagua ha peẽ mismo jajepreocupa umi otro ñane hermanokuérare. Mavetéape ndofaltái mba'eve, al contrario, ñande kyrakyra ñasẽ ko pandemia opa rire, ajépa, nda'e peteĩ problema. Péro péicha, Ñandejára ome'ẽ ñande la ñaikotevẽva guive, ñane hermano-kuéra rupive. Péva peteĩ mba'e ha'e ome'ẽva ñandéve avei ñanepytyvõva. Primero pe ñembo'e ha upéi añetehápe ñane hermano jarekóva hína ñande ykére ñanepytyvõ hag̃ua. Ha pe he'i ñande congregación rupive oĩ anciano ojepreocupáva. Ha péa cierto. Péa siempre oĩ. Ndaha'éi ku ore ore aranduvégui, ni roevalevégui, ni rorekovégui heta mba'e. Sino que péa pe gran privilegio ome'ẽ ore Jehová oreipytyvõ ha peẽ avei oreipytyvõ ikatu hag̃uáicha roipytyvõ ótrope. Porque enterovéva ápe ñañopytyvõ jaike peve pe yvotyty Jehová ome'ẽva ñandéve hína. Péicha la mborayhu entérope g̃uarã. Ha inclusive Jehová oasegura ñandéve de que mba'eve ndofaltamo'ãi. Péa jahechakuaa Mateo capítulo 6, 33 y 34. Mba'e he'i ñandéve pépe? Jahechami oñondivéi Mateo 6, 33 ha 34. Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha. Ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Upévare ani peñekevrantaiterei la ikatúvare oiko ko'ẽrõ, pórke ko'ẽrõ oĩta voi hína ótra kósa pendepy'apy hag̃ua. Ovale voi umi provléma káda día oñembohovái va'erã. Ha pe asietoite, peñeme'ẽva en kuénta. Heta vése oĩ álgo ñandepy'apyetereíva hína, ha og̃uahẽ vove el día siguiente ndaha'éi pe situasión ñande ñaha'arõ haguéicha hína. Ha avei jaikuaa porã de ke Jehová jahejakuévo ipópe opa mba'e ñandepy'apyetereíva ha okambia la situasión al día siguiente. Péicha. Péro upearã ñande he'iháicha jajapo va'erã avei umi mba'e de akuérdo pe jajuréva chupe hína. Pórke ñande jajurérõ peteĩ mba'e Jehovápe ha upéi jajapo la ñande jajaposévante, ma'erã voi jajure ra'e en oración aja. Upévare nosẽporãmo'ãi. Jesús omombe'u va'ekue iporãitereiha ndajajepreokupaieterei umi mba'e oikova'erãre. Penemandu'ápa pe Sermón del Monte-pe ojekuaáva? Mba'éicha he'i ha'e? Ha upépe ome'ẽ umi relato he'i ojepy'apy hína he'i umi yvyramíre. Ha'ekuéra ni uno ndo'ái he'i Jehová oikuaa'ỹre. Upéicha avei. Inclusive he'i pene akãrague jepe aikuaa mboy kantidápa peguereko hína. Mba'éicha ndojepy'apymo'ãi ñanderehe. Jahechakuaa peteĩ pe ilustrasión, segunda ilustrasión jarekóva hína, ha he'i ñande ñanemomandu'a peteĩ proverbiore. Ko ja'e hína, Proverbio 17 de 17. Oimea la gran mayoría ñaĩ ápe jaikuaa hína péva ko texto. Proverbio 17, 17 he'i, Peteĩ amigo verdadero nderayhúta todo el tiempo. Ha'e ningo ne hermano oĩva nde ykére rehasa asy jave. Ha péva odependéma ñandehegui. Moõ jatopáta compañero peichaguáva. Ápe. Excelente upévare ñande ñaĩva ápe. Pe ta'anga ohechakaháicha hína. Ápe. Jehová organización-pe. Kóa ko congregación-pe ha opa congregación oĩva ko mundo jerére. Añetehápe péicha añetehápe hína mokõi vésema ha'e amigo añetetéva. Upévare iporãiterei ndajafaltái ko'ã ñande atýpe. Porque ko'ã ko'ã aty ñanemokyre'ỹ ha más todavía ko'ág̃a, segundo aty jaguerekóva hína pe pandemia rire, ko'ápe jajohecha. Pero todo ko tiempo ohasa va'ekue por más que ndajajúi, ñaĩ avei juntos pe Zoom rupive. Ha la iporãvéva, ñañemongeta ha jaikuaa umi mba'e ñandejopy asýva hína. Pandemia aja, jaikuaapaite la ñane hermanokuéra oĩ va'ekue hasýva, ndahasýiva, oñemehoráva, ohasa asýva, ha ñamombarete chupekuéra. Péicha ñaĩkuri juntos. Upévare iporãite porque añetehápe oĩrõ jepe heta mba'e ñandepy'apyetereíva, jaikuaa porã de que Jehová oĩ ñanemombaretévo oración rupive, iñe'ẽ rupive ha ñande agirũkuéra oĩva ko mundo jerére, ko unidad mundial oĩva Jehová organización-va. Gracias ñame'ẽ ñane hermano Humberto upéicha ko jepopete rupive. Jaikuaa ha'e oipuru hague Ñandejára ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha ohesa'ỹijo porãite ñandéve ko mba'e iñimportantetéva añetehápe ñaikotevẽha ko tiémpope. Upévare ñame'ẽ avei aguyje Jehovápe ome'ẽ haguére ñande peichagua mensáhe iporãva ko tiémpope. Aguyje avei oñeme'ẽ umi 63 ñaiméva ko atýpe ko este día pejapysaka porãiterei haguére. Peichagua discurso jaguereko hína todos los domingos péicha 18 horas jave. Así que ñemokyre'ỹ enterovépe domingo-guápe g̃uarã. Ko'ág̃a jasegíta ñande aty pe revista Ñemañaha Ñesã'ỹjo jahejáta ñane hermano Rita Luis-pe. Muy bien. Así javy'aiterei ñaime haguére ñande Ru Jehová rógape ha jepe ha ñañepyrũ hag̃ua ñande estudio de Ñemañaha, japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 8, he'i Jehová chemombaretéta, o Jehová cheprotegéta, perdón, ha ipyenda hína Salmo 91. Jehová. Árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua hína ñane ñemañaha, he'i ñañeha'ãkena jaipuru porã ñane tiémpo. Ha jahecháta hína mba'érepa iñimportánte péa, ha ajépa mba'érepa ko'ã tiémpo jahecháta heta púnto ohechaukáva ñandéve ko'ápe mba'épa jajapo va'erã ha mba'éichapa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha jaiporu porã ñane tiémpo. Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve péa ko párte? Mávapa omoñe'ẽse, hermano Rafael? Jehová ningo ñane amigoite ha ñande ñamomba'eterei pe amista jarekóva Jehovándi. Upévare hepáre oĩ ñandéve jaikuaa porãve chupe. Jaikuaa porã, perdón, jaikuaa porã hag̃ua peteĩ persónape jadedikámante va'erã chupe tiémpo. Ha upéicha ha upeichaite ñande avei ñane amigo. Ñane amigoitéramo, ñañamigaséramo Jehováre, péro ko'ág̃a hetaiterei upéicha, mba'éichapa jaikuaa porãve hag̃ua ñande Jehovápe ha mba'épa ñanepytyvõta upéva. Muy bien, gracias hermano Rafael. Así que jahaguéicha ko'ápe jahecháta entonces umi mba'e Jehová oipotáva jajapo ha mba'éichapa jajapo va'erã. Upévare jahecháta hína pe subtítulo oúvape he'i, Edesidíkena iñarandúvaicha ha emotenonde umi iñimportantevéva. Así que ñahendúta ñane hermano Fabián omoñe'ẽta ñandéve ko'ã primero párrafo. Igustoiterei ningo. Igustoiterei ningo jahasa tiémpo umi persóna jahayhúvandi. Upévare, umi omendáva ohasaseterei tiémpo oñondive. Umi mitãva ohasaseterei tiémpo iñamigokuérandi. Enterovetéva jahasaseterei tiémpo ñane ermanokuérandi, ha ko'ytevéntema jahasase tiémpo Ñandejára Jehovándi. Péva la iñimportantevéva hína. Mba'éicha javépa jahasa tiémpo Jehovándi? Ñañembo'évo chupe, jaleévo Iñe'ẽ ha jajepy'amongetáramo umi mba'e ojapótavare ha umi kualida porãite orekóvare. Iporãiterei ningo añete pe tiémpo ikatúva jahasa Jehovándi. Mba'éicha javépa jahasa tiémpo hína Jehovándi? Hermana Justina. Ha heta vése ajépa jahasa tiémpo umi omendáva ohasa tiémpo oñondive ha umi iñamígova, por ehémplo, ohasase tiémpo avei oñondive. Upévare ñande avei ñañeporandu va'erã ha ja'e, Aka'e piko ahasamíta tiémpo avei Jehová ndive? Upévare Salmo pe 139, 17-pe ñaneñemandu'a ke ñande ñañembo'e va'erã Jehovápe he'i haguéicha pe diskúrsope ha upéicharõ nañanderesarãimo'ãi chugui jahasáta tiémpo hendive opa óra peve. Upeichaite Justina, muy bien, iporãiterei ne comentario. Así que jahecha ko'ápe jahecha mba'éichapa jahasáta tiempo ñañe'ẽ, jaleo iñe'ẽ, ñañembo'évo, jaleévo la Biblia y todas esas cosas, ¿no? Pero jahechamiemína pe párrafo 2 ochukave ñande situación avei. Igustoiterei ningo jahasa tiempo Jehovándi, péro sapy'ánte upéva ijetu'u. Enterovénteko jareko jajapo jareko jajapo va'erã ha upévare ikatu ijetu'u hína ñandéve japredika hag̃ua perdón, jadedika hag̃ua tiémpo Jehovápe. Oĩ heta mba'e ho'úva ñandehegui ñane tiémpo ha ndaikatúiva ñambotapykue. Por ehémplo, ñamba'apo va'erã, jareko tembiapo óga ogapypegua, jakuida va'erã ñane famíliare ha hetave mba'e. Upévare sapy'ánte ñañandu jepi ndajarekoveimaha tiémpo ñañembo'e hag̃ua, jastudia hag̃ua térã jajepy'amongeta hag̃ua. Mba'épa ijetu'u jepi sapy'ánte? Hermano Carlos, por favor. Ha he'iháicha ko'ápe jadedika heta tiempo quizás ñande trabajo-pe, ñande responsabilidad-kuéra jarekóvape, ñamantene hag̃ua ñande róga o quizás jatrata hag̃ua peteĩ asunto. Ha upéva pe tiempo generalmente peteĩ tiempo ndaikatúi jajapo otra cosa. Upévare ijetu'u ñandéve. Upeichaite, Carlos, muy bien. Así que upévare a veces ijetu'u jajépa, pero sin embargo, uno seguir. Jahechami el párrafo otro ochuka ñande algunos ejemplos, mba'éichapa avei. Oĩ jave heta hetave mba'e ikatúva ho'upa ñandehegui ñane tiémpo japilla'ỹetére, ha upéicha rupi ndajarekovéima tiémpo ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Por ehémplo, ñapensamíntena umi mba'e jajapóvare jajediverti hag̃ua. Ndaivaíri jajediverti sapy'apy'a. Iporã voi katu upéva ñandéve g̃uarã. Péro umi mba'e jajapóva jajediverti hag̃ua ikatu ho'upa ñandehegui ñane tiémpo ha nañanetiempovéima Jehovápe g̃uarã. Igústoko jajediverti mimi. Ñañe, ñanemandu'ánte va'erã upéva ndaha'eiha la iñimportantevéva. Mba'épa ikatu ho'upa ñandehegui ñane tiémpo japilla'ỹetére, hermana Ninfa? Claro, por ejemplo, ñapensamíntena umi mba'e jajapóvare jajediverti hag̃ua. Y claro, muchas veces ikatu eh, jajediverti hag̃ua, eh, jahekava'erã jajediverti hag̃ua iporã hag̃uáicha, ndaha'éi oipe'a hag̃ua ñande ñane tiempo. Upeichaite, Ninfa, muy bien. Sí, hermano Jorge. En Proverbios capítulo 25, versículo 27 dice, Ja'u rasáramo pe eíra ikatu ñanembyai. Así que sabemos que la miel es excelente, es un excelente alimento, es muy sano, pero el exceso hace mal. Entonces hay cosas que no tienen que ver con lo espiritual, que no son malas, pero el exceso de tiempo nos quita cosas para, el tiempo para cosas más positivas. Upeichaite, Jorge. Muy bien. Sí, hermano Waldo. Bueno, añetehápe pe diversión heta ojagarra ma como vicio, ndaha'evéima ojediverti hag̃ua. Ápe he'iháicha ñandéve iñimportante jajediverti ifalta ñandéve, pero jahasárõ la raya okomenta haguéicha hermano Jorge, pévante la ivaíva. La diversión ndaivaíri, pero jahasa la raya la ivaíva. Upeichaite, sí, hermana Irene avei. Y una vez la atalaya dijo que somos ciudadanos del día, no de la noche. Si le dedicamos demasiado tiempo al entretenimiento, nos acostamos demasiado tarde, ¿cómo vamos a estar al otro día para las actividades espirituales? Vamos a estar cansados, no, nuestras facultades no van a estar plenas. ¿Y qué clase de servicio le vamos a rendir a Jehová? Sí, tal vez físicamente estemos en el territorio, estemos, pero ¿cómo estamos? Entonces tenemos que ser equilibrados y, bueno, a todo mantenerlo bajo su, su control, ¿no? Muy bien, upeichaite. Jahechamíta párrafo 4 ochukáta ñande mba'épa ñaanalisáta ko artículope. Ko artículope ñaanalisáta iñimportanteha jahechakuaa mba'épa la ñamotenondeva'erã. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiémpo jahasáva Jehovándi ha mba'éichapa upéva ou porãta ñandéve. Mba'épa ñaanalisáta? Miro acá abajo porque miro también a ver si levanta los hermanos la manito. Ahí la familia Moreira. Ahí apareció la manito de familia Moreira, a ver si comentan. Ellos está por Zoom. Comenta. Ko artículope ñaanalisáta iñimportanteha jahechakuaa mba'épa la ñamotenondeva'erã. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiémpo jahasáva Jehovándi ha mba'éichapa upéva ou porãta ñandéve. Muy bien, Estela, muchas gracias. Iporãiterei ne comentario. Jahecháta pe subtítulo gua he'i, Edecidíkena iñarandúvaicha ha emotenonde la iñimportantevéva. Ñamoñe'ẽta párrafo 5. Elehíkena pe iporãvéva. Umi mitã ojepy'apy jepi ndoikuaáigui mba'épa ojapóta hekovégui. Upéva ijetu'u, pórke iprofesorkuéra ha ihentekuéra ndaha'éiva Testígo ikatu hína he'i chupe ostudia hag̃ua álgo ogana porã hag̃ua. Péicha ojapóramo sa'íma hembýta chupe la itiémpo. Upévare, ituakuéra ha iñamigokuéra oĩva kongregasiónpe ikatu hína omokyre'ỹ chupe oipuru hag̃ua pe tiémpo orekóva Jehová servísiope. Mba'épa ikatu hína oipytyvõ peteĩ imitãvape odesidi porã hag̃ua? Efesios 5, 15 al 17 tuicha ikatu oipytyvõ chupe ojepy'amongetáramo hese. Olee rire ko téxto, pe mitãrusu térã mitãkuña ohayhúva Jehovápe ikatu oñeporandu, Mba'e la Jehová oipotáva ajapo? Mba'épa adesidi va'erã ambovy'a hag̃ua chupe? Mba'e mba'épa ajapo va'erã aipuru porã hag̃ua pe tiémpo arekóva. Ñanemandu'ákena ivaiha hína umi día ha ko múndo oĩva Satanás poguýpe oñehundipotaitémaha. Jadesidíramo iñarandúvaicha, jadesidíta jajapo umi mba'e ombovy'átava Jehovápe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Efesios capítulo 5, del 15 al 17, eh, familia Barrio omoñe'ẽta ñandéve. Upéicharõ, peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, síno umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Upéicha rupi, anive pendevýro, síno pesegi pehecha mba'épa hína Jehová oipota pejapo. Muy bien, gracias hermana Rosana porãiterei nde lectura. Porandu he'i ñandéve, Mba'éichapa Efesios 5, 15 al 17 ikatu oipytyvõ peteĩ imitãvape oelehi hag̃ua pe iporãvéva? Hermano Máximo, por favor. Claro, claro, ¿no? Después de, de leer lo que dice Efesios, que dice Upéicharõ peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, sino umi iñarandúvaicha, ¿no? Entonces los jóvenes nosotros nos deberíamos preguntar cuál es la voluntad de Jehová para mí, qué decisión le agradará, qué camino me ayudará a aprovechar el tiempo de la mejor manera. Y de esta manera nos puede ayudar este texto. Muy bien, Máximo. Iporãiterei, hermano Humberto. Ha péva peteĩ mba'e iñimportánteva porque inclusive jarekokuaa en cuenta de que la ome'ẽva peteĩ joven pe peteĩ consejo hína ndaha'éiva cristiano ikatukuaa con buenas intenciones ome'ẽ chupe algún consejo. De hecho, la peteĩ formación siempre oĩ porã katuete. La tema la actitud ha la espíritu odesarrolláta pe persona ohupytykuévo pe meta. Pues ñande jaikuaa de que en un momento dado ko ecosistema opátaha, ha'ekuéra noĩri consciente, umíva nontendéi o inclusive ikatukuaa nointeresái porque ndocreéipy. Upévare oaconseja porãrõ jepe la iconsejo ikatukuaa iporã hína, pero ñande jahecharã upévapa nañanemomombyrýi hína ko tape ha ko jeikove opave'ỹva renondégui. Upeichaite, Humberto. Muy bien, iporãiterei. Pe subtítulo he'i Eaprovecha porãkena pe tiempo rehasa Jehovándi. Ñamoñe'ẽta párrafo 7, por favor. Ah, perdón, me apuré. Ah, sí. Ehechakuaákena mba'épa la iñimportantevéva. Sapy'ánteko jareko heta mba'e jajapo va'erã, péro umívagui jaelehi va'erã pe iñimportantevéva. Upéva nde'iséi umi mba'e jajapóva ñambotapykue va'ekue ivaíha, ndaha'éinte la iñimportantevéva. Péicha jadesidíramo, jaaprovecha porãta pe tiémpo jarekóva. Ñantende porã hag̃ua ko téma ñañe'ẽta Marta rehe. La Biblia omombe'u Jesús oho hague ovisita Marta ha Maríape. Ha katuete Marta ovy'aitereíne ra'e Jesús ou haguére ovisita chupekuéra. Upéva ha'e, upévare ha'e oñepyrũ okosina heta mba'e. Péro ha'e okosina aja, iñermána María oho oguapy Jesús renondépe ha ojapysaka hese. Marta ningo imba'eporãsénte kuri Jesúsndi, ha ndaivaíri upéva, péro María olehi pe párte iporãvéva. Kon el tiémpo, oiméne María ni naimandu'avéima mba'épa ho'u ra'e upe díape. Péro ñaikuaa segúro núnka ndahesarái hague umi mba'e Jesús ombo'e va'ekuégui chupe. María omomba'e va'ekue pe tiémpo ikatu ohasa Jesúsndi, ha ñande ñamomba'e avei pe tiémpo ikatúva jahasa Jehovándi. Mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiémpo jahasáva Jehovándi? Porandu he'i, Mba'épa María odesidi ojapo, ha mba'érepa ikatu ja'e odesidi hague iñarandúvaicha? Si Jacinto, ñahendúta Jacinto. Hola, ¿me escucha? ¿Me escuchan? Sí, ñahendu porã. Bueno, ápe jahecha porã ko ñande párrafope ajépa he'i sapy'ánte ko jareko heta mba'e jajapo va'erã. Péro sapy'ánte jahechakuaáramo ndaijimportanteguasúivaha hína, ikatukuaa ñamboyke hína. Ha upéva re'iséi ajépa ivaiha, sino jahechakuaáramo oipe'ataha ñandehegui tiempo jadedikátaramo hína Jehovápe heta mba'e jave ikatu hína upéva oĩkuri. Entonces upéva nde'iséi ñamboyke haguére jaivaímaha ajépa, sino péicha jajapóramo ja jadecidíramo jaaprovecha porãta pe tiempo jarekóva ha péicha jajapóramo he'iháicha pe ñande párrafo ojepurúvo ohechaukákena mba'épe iñimportantevéva. Entonces jaaprovecha pe tiempo ha ñamboyke umi ndaiñimportanteguasúiva. Upeichaite, Jacinto. Muy bien. Iporãite ne comentario. Sigue, hermana Anita. Ha ápe jareko pe peteĩ ejemplo iporãva de María, porque ápe en Lucas ohechauka peteĩ peteĩ visita, Jesús oho ovisita ajépa María ha Mártape, ha añetehápe ñande jaikuaa Marta oiméne oreko imba'erechakuaa ajépa ibondadosa, ha upévare ha'e oñepyrũ okosina ajépa. Péro María oho oguapy Jesús renondépe ha ojesa ha ojapysaka hese. Ha he'íva pe parte paha de Lucas 10, 42, ha'e oiporu, pe, oelegi, perdón, pe parte iporãvéva, ajépa? Porque ha'e oñemotiempopa ohendu hag̃ua Jesúspe. Upeichaite. Muy bien, excelente. Ag̃ui ñamoñe'ẽta de párrafo 7, por favor. Nemandu'ákena reñembo'e, restudia ha rejepy'amongeta jave, remomba'eguasuha hína Jehovápe. Ñañembo'e jave, ñañemongeta hína ñande Túa ñanderayhuetévandi. Jastudia jave la Biblia, jaikuaa porãve hína Jehovápe. Péicha jave ñaaprende hína pe iñaranduvévagui. Ha jajepy'amongeta jave katu, jahechauka Jehová orekoha kualida iporãitereíva. Ha ñantende porãve umi mba'e ha'e ojapótava ñanderehehápe amo gotyove. Péicha jaipuru porãma hína ñane tiémpo. Péro mba'éichapa ikatu jaaprovecha porãve pe tiémpo jahasáva Jehovándi? Mba'érepa iñimportánte ñañembo'e, jaetudia ha jajepy'amongeta? Hermana Débora, por favor. Porque he'iháicha pe artículo en castellano, esto es parte de nuestra adoración. Ha jastudia jave la Biblia, jaikuaa porãve, jaikuaa porãve hína Jehovápe. Péicha jave ñaaprende hína pe iñaranduvévagui. Upeichaite, Débora. Muy bien. Iporãiterei. Hermano Jesús. Y ciertoiterei ko texto de ocita proverbio, ¿no es cierto? Porque seguramente uno quiere adquirir sabiduría, conocimiento, pero para eso ñemongetá, porque releéta, releéta y después desaray. No, no. ¿Cuáles son los puntos importantes de Tereiva para repasar la lectura con la mente y que baje a nuestro corazón para después ponerlo por obra? Si no, ahí pone el resultado. Exactamente, upeichaite Jesús. Muy bien. Sí, hermano Ramón Caturán. Ah, claro, comentas haguéicha hermano, la jajepy'amongetáramo creaciones o opa mba'eve, jaleéva la Biblia, cada uno jareko ñande problema, ¿no es cierto? Entonces jaheka la Biblia-pe umi problema ñande jopýva hína ha upéi ñañemongeta hese. Ha upépe jahecha Jehová cualidad iporãitereíva, ñanepytyvõva jagueropu'aka hag̃ua umi problema jarekóva. Upeichaite. Muy bien, excelente. Jahecháta otro punto ojáva ñandéve Jesús ha'e oheka peteĩ lugar tranquilo ikatu hag̃uáicha oñembo'e ñamoñe'ẽmína el párrafo 8, por favor. Ikatúramo, eho peteĩ lugár itrankilohápe. Ñapensamíntena Jesúsre. Ha'e oñepyrũ mboyve opredika oho va'ekue cuarenta díare pe desiértope. Upe lugár itrankiloitévape, Jesús ikatu va'ekue oñembo'e ha ojepy'amongeta la Jehová oipotávare ha'e ojapo. Ko'ã mba'e katuete oipytyvõne ra'e Jesúspe oaguanta hag̃ua la oñepresentátava chupe upe rire. Mba'épa ñaaprende la Jesús ojapo va'ekuégui? Oimérõ nde rógape peiko éntre heta, ikatu oime ijetu'u hína ndéve etopa hag̃ua peteĩ lugár trankílo. Oimérõ upéicha, ikatu por ehémplo eheka peteĩ lugár trankílo okápe. Peteĩ ermána Franciagua hérava Julie he'i ojapoha jepi upéicha oñembo'ese jave ha ha'eñoháme. Ha'e ningo oiko iménandi peteĩ koty'ípente, upévare ijetu'u la oĩ hag̃ua ha'eño. Julie he'i, Káda día aha peteĩ plásape ha añepyrũ aguata upérupi. Pépe ikatu aĩ cheaño, añekonsentra porã ha añemongetaite Jehovándi. Mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo jaiporu porã hag̃ua ñane tiémpo? Eh, familia Moreira. No irritó. ¿No? A familia Vega entonces. Gracias, Irrito. Bueno, acá menciona que ikatúramo oho peteĩ lugar tranquilohápe. Y Jesús ha'e peteĩ ejemplo neporãva ñandéve g̃uarã, porque ha'e oñepyrũ mboyve opredika ohova'ekue 40 díare pe desierto-pe. Pe desierto-pe ha'e peteĩ lugar tranquiloitévape. Jesús ikatuva'ekue oñembo'e ha ojepy'amongeta la Jehová oipotávare ha ha'e ojapo. Ko'ã mba'e katuete oipytyvõne ra'e Jesúspe oaguanta hag̃ua lo que upe rire oñepresentáva chupe. Así que ñaaprende hetaiterei ejemplo Jesús ojapova'ekue que tenemos que buscar ñande róga rógape peiko peteĩ lugar tranquilo porque muchas veces hay muchas distracciones dentro de nuestra casa y ijetu'u otopa o encontrar peteĩ lugar tranquilo, pero se puede hacer y si buscamos el momento donde hay menos gente, hay menos ruido dentro de la casa y podemos, como dijo en el comentario de Jesús antes, que poder no solo leer, estudiar, sino jepy'amongeta lo que estamos leyendo. Upeichaite, Sandra. Muy bien. Iporãiterei. Mba'épa ochuka ñande tiene experiencia ahí tiene hermana. Mba'épa hermano, hermano Rafael. Ha péape hermana hérava Julie he'i que ojapo pe péicha ajépa oñembo'ese jave ha'e ñohápe ha'e ningo oiko iménandi peteĩ koty'ípente he'i upévare ijetu'u la oĩ hag̃ua ha'eño pero cada día ha'e he'i cada ha perdón Cada día aha peteĩ plaza ha añepyrũ aguata upérupi, upépe ikatu ikatu aĩ cheaño ha añeconcentra porã ha añemongeta Jehovándi, he'i. Upeichaite. Muy bien, muy bien. Ha mba'érepa péa iñimportantete? Mba'érepa ñantohápe? Mba'érepa iñimportantete que uno, a ver si hermano Osvaldo. Añetehápe iporãiterei primero voi Jesús ojapo va'ekue, mba'éichapa ha'e oheka ha'e Ñandejára ra'y hína. Péro oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ombohovái umi mba'e ohasátava tenondegua. Ha ko hermana experiencia avei jahechakuaa de que iñimportantetereiha porque he'i oĩha iménandinte peteĩ koty'ípe. Ha opáicha ha'e oheka peteĩ lugar ikatu hag̃uáicha oñemongetaite Jehovándi. Mba'e la ohechauka ñandéve de que ñañembo'éramo Jehovándi ha'erõguáicha hína que ñañemongetáva hendive. Péare iñimportanteterei. Muy bien, muy bien, porque ñande ya pensáramos, ha'e oĩ iménandi, una persona que está todo el día. Pero sin embargo, ha'e oheka tiempo oñemongeta hag̃ua personalmente Jehovándi, no? Upéicha ochuka ñande mba'érepa. Jahechamína otro, otro punto Jesús ohejáva ñande mba'éichapa oñemotiempo va'ekue oñembo'e hag̃ua. Jesús oiko aja ko yvy ape ári oreko va'ekue heta mba'e ojapo va'erã. Ha'e oho va'ekue ápe ha pépe opredika hag̃ua ha ohohápente atýra va'ekue la hénte okorréva hapykuéri. Ha Jesús oñemotiémpo mante va'erã kuri oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Peteĩ jey, entéro umi oikóva peteĩ siudápe oñembyaty peteĩ óga rokẽ renondépe. oikuaágui Jesús oĩha upépe. Upémarõ jepe, Jesús oñemotiémpo va'ekue oñembo'e hag̃ua Jehovápe. La Biblia he'i ko'ẽ mboyve ha'e oho hague ndaiporihápe avavete, ikatu hag̃uáicha ohasa tiémpo ha'eñoháme Jehovándi. Porandu he'i mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue omomba'eha pe tiémpo ohasáva Jehovándi hembiapo hetáramo jepe. Hermano Ismael, por favor. Ha Jesús heta ojapo upe iñimportante ajépa, oreko heta jepe hembiapo, pero Jesús he'i oñemotiempo mante va'erã kuri oipytyvõ umi umi gentekuérava ajépa. Mba'épa? Porque hetaiterei mba'e ha'e ojapo Jehová servicio-pe. La Biblia ko'ẽ La Biblia he'i ko'ẽ mboyve ha'e oho hague ndaiporihápe avavete oñembo'epa oheka peteĩ tiempo lugar pe físico oñemongeta hag̃ua Jehovándi. Ha pe mba'e ñanembo'e ikatu hag̃uáicha jajapo ñande upéicha he'i. Ha jasegi upe Jesús ejemplo jatopa Marcos 1, 32 ha 35 peve. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Porãiterei. Sí, hermano Fabián. Ha pe ilustración-pe jahechakuaaháicha añetehápe hetáre ikatu oiko péva ko situación, ajépa pues la sistema mismo ñandekarga heta mba'e reheve. Ñane tiempo imba'everã ha ko'ýte oĩrõ mitã katu ijetu'uvéntema. Jahechaháicha pe hermano Pepe oñeha'ã ojapo ijestudio, pero okaru ohecha partido a la vez ha pe mitã ohuga hína upépe ha ijetu'u ñañeconcentra hag̃ua. Ajépa ndaikatumo'ãi oñebeneficia. Upévare iporãite ajépa pe Jesús ejemplo ohechukáva ñandéve mba'éichapa ikatu jaheka peteĩ tiempo Tranquilo porãpe ikatu hag̃uáicha ñaime japresta atención Jehovápe ja'e porãséramo g̃uarã, ñame'ẽ chupe atención omereséva. Ndaifásiliramo jepe jaheka va'erã peteĩ momento ikatuhápe jajapo ko'ã ko mba'e, upéicharõ mante ikatúta ñañemo'ag̃uive Jehováre ñamombarete pe ñande jerovia ha ñane mborayhu heseve. Upeichaite. Angete conferencia-pe ñahendu kuri pe okompara peteĩ mitãre ha jerure, ojerure, ojerure ha eh, ñande ñane ñembo'épe péicha Jehovápe, no? Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 10 a 11 ikatúra. Pe pyhare omano mboyve Jesús oheja jey peteĩ lugár trankílo ikatuhápe ojepy'amongeta ha oñembo'e. La Biblia omombe'u ha'e oho hague pe hardín de Getsemanípe ojapo hag̃ua upéva. Upérõ Jesús ombo'e idisipulokuérape iñimportantetereiha oñembo'e. Eñeha'ãmína eñeimahina la oiko va'ekue. Jesús ha idisipulokuéra ohórõ guare pe hardín de Getsemanípe pyharepytéma kuri, posívlemente las doce pasádoma. Upéicharõ jepe Jesús he'i idisipulokuérape, Ani peke ha peñatende che ajapoháicha. Ha upéi oho oñembo'e. Péro Jesús oñembo'e aja, idisipulokuéra okepa joa. Upévare Jesús oúrõ guare ha otopa hesekuéra péicha, he'i chupekuéra, Peñatende porãke siémpre ha peñembo'e meme. Péro Jesús ohechakuaa va'ekue avei idisipulokuéra ikane'õitereímaha. Upévare ha'e he'i va'ekue, La hénte ojapose iporãva péro hete ikangy. Péicha ohechauka va'ekue ha'e ombyasýha idisipulokuérape. Upéi Jesús oho jey oñembo'e, péro ou jeývo otopa idisipulokuéra opyta jey hague oke. Upéi oho jey oñembo'e ha oúvo otopa jey hesekuéra upéicha. Umi disipulokuéra okénte oñembo'e rangue. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Mateo capítulo 26, 40 al 41. Hermana Silvia de Ismael. Jesús ombohasa hendive Pedro ha umi mokõi Zebedeo ra'ýpe. Jesús oñekevranta ha ojepy'apyeterei. Upévare he'i chupekuéra, Che py'aite guive ajepy'apy ha upéva chejukáta. Pepyta ko'ápe ani peke ha peñatende che ajapoháicha. Oñe'ẽvo upégui Jesús oñesũ, oñakãityete ha oñembo'e. Ha he'i, Che Ru, ikatúramo anína reheja ha'u kóvagui. Péro ani oiko la che aipotáva, síno nde reipotáva. Muy bien, muchas gracias, hermana. Porandu he'i, según Mateo 26, 40 al 41, mba'e konséhopa Jesús ome'ẽ ra'e idisipulokuérape, péro mba'épa oiko upe rire? Hermana, a ver si vamos a la hermanita Río primero, por favor. El ejemplo que le dio Jesús a sus discípulos fueran que oraran para no caer en tentación. Muy bien, upeichaite. Excelente ahí, hermana Alviso, quería comentar. Sí, más o menos igual, ¿no? Porque Jesús oikuaa porã que umi discípulo-kuérape ikangy, porque atendían todo el día a la gente. Upévare, como se comentó, Jesús oaconseja peñatende porãke siempre ha peñembo'e meme. Ha upéi Jesús oho oñembo'e, pero ou jeývo otopa discípulo-kuéra opyta jey hague oke. Upévare que Jesús oikuaa que si bien ellos querían hacer lo correcto, por eso dijo que el espíritu está presto, pero sabía que la carne era débil. Muy bien, muy bien, upeichaite. Sí, hermano Rafael. Ha jahecha Jesús que ajépa ha'e ndaha'éi ipochýva upévare, ajépa la otopa hague la idiscipulokuéra oke. He'i ko'ápe ajépa ko párrafo ohechakuaa ha'ekuéra ombyasy chupekuéra Jesús, ajépa ohechakuaa la ikangy ha upévare ajépa oho jey ha he'i ou jey otopa jey lo mismo nde. Entonces ndaha'éi upévare Jesús ipochy mba'éva hendiekuéra. Ahí está, muy bien. Oconoce porã, ñane conoce porãiterei ha upévare ha'e siempre oipytyvõ, ¿no? Muy bien. Jahechamiemína el párrafo 12, por favor. Elehi porãkena la hora. Sapy'ánteko ijetu'u ñandéve ñañembo'e hag̃ua, pórke jareko heta mba'e ñandepy'apýva, osino katu pórke ñanekane'õiterei. Upéva ha'e peteĩ mba'e oikóva heta ermáno ha ermánare. Oimérõ upéva oikóma nderehe, mba'épa ikatu rejapo? Oĩ ningo ermáno ojepokuaa va'ekue oñembo'e pyharepytéma, oke mboyve. Péro opilla upéva ndoikóiha pórke hopehýietereíma. Upémarõ okambia ha oñembo'énte voimie, hopehyieterei mboyve. Oĩ avei opilláva la oñemoĩ lája oñembo'e hag̃ua tuichaiterei oipytyvõha chupe. Por ehémplo, algúno oguapy osino katu oñesũ. Péro mba'épa ikatu rejapo Perdón, no se dice. Ah, perdón. Péro mba'épa ikatu rejapo ejepy'apyetereíramo ha ndaikatúi ni eñembo'e? Emombe'u Jehovápe mba'éichapa reñeñandu, ha'e katuete neentendéta ha ndeporiahuverekóta. Porandu he'i, Mba'épa ikatu rejapo oiméramo ijetu'u ndéve eñembo'e hag̃ua pórke nekane'õiterei térã ejepy'apyeterei? Hermana Ana, por favor. He'iháicha ápe ko párrafo que peteĩ hermano ojepokuaa va'ekue oñembo'e pyharepytéma oke mboyve. Péro he'i que sapy'ánte ikane'õiterei hopehyieterei ha entonces okambia mante va'erã pe hora oñembo'eha. Ha avei he'i otras personas que oñemoĩ lája, capaz que reñenohápe epytátante voi reke. Ha ndereikuaáima ni mba'épa la eréva Jehovápe ajépa, péro ikatu he'i otro ikatu guapy, ikatu oñesũ, o ponerse de rodilla. Entonces, jaheka va'erã peteĩ momento jaĩhápe bien despierto, bien concentrado mba'épa la ja'étava Jehovápe. Upeichaite, Ana. Justamente ochuka ñandéve pe ta'anga, ajépa. Mboy veces, sí, hermana Irene, por favor. Claro, y a veces cuando nos sentimos desanimados, demasiado preocupados, no encontramos las palabras apropiadas para dirigirnos a Jehová. Bueno, pero en esa situación, Jehová que nos conoce, conoce lo que pensamos, lo que tenemos en nuestro corazón, Él puede entender, aunque no podamos expresarlo con palabras, lo que sentimos. Así que qué maravilloso es tener un Padre tan comprensivo hacia nosotros. Muy bien, upeichaite. Y hermano, sinceramente, mboy veces ñande avei, che por lo menos, a veces añembo'e Jehovápe añenokuévo ha apyta ake ha upéi apáy, amén Jehová. Era como a la mañana ya. O sea que es lo que pasa cuando ya sabe tan allá. Entonces, puede que uno tiene que hacer antes, ¿no? Que huevo buscar una posición por no que o qué, ¿no? Muy bien, ya ese mi párrafo 13, por favor. Eñeha'ãkena ani ejedistraer estudia jave. Ndaha'éi ningo ñañembo'e javénte la ñañemoag̃uíva Jehováre. Jastudia jave la Biblia ha jaha jave rreunionhápe ñañemoag̃uínte hína avei hese. Mba'e mba'épa ikatu rejapo eaprovecha porã hag̃ua pe tiémpo reipurúva taha'e restudiáta jave neaño térã reĩ jave rreunionhápe? Eñeporandumína, Mba'e mba'épa che distrae jepi rreunión aja térã añeha'ã jave astudia? Erresivípa llamáda, mensáhe térã korréo elektróniko? Ko'ág̃a rupi hetaiterei persóna oreko selulár, távlet ha komputadóra umíva, pórke ideprovécho ko añete. Péro oĩ expérto he'íva ijetu'uha ñañekonsentra jarekóramo ñande ypýpe peteĩ selulár. Oĩ haguérente hína upérupi ikatúma ñandedistrae. Peteĩ profesór de sikolohía he'i voi, Ndaikatúi reñekonsentra upe rejapóvare hína. Upéva rangue, ótro ladoite oĩ la ne akã. Oñepyrũ mboyve umi aty guasu, oje'e jepi ñandéve ñamoĩ hag̃ua ñande selulár térã távlet omolesta'ỹ hag̃uáicha ótrope. Ndaikatuichénepa jajapo avei upéva jahasa jave tiémpo Jehovándi ñane añoháme? Ikatu ñamoĩ ñande selulár térã távlet ñanemolesta'ỹ hag̃uáicha ñandéve. Porandu he'i mba'éichapa umi selulár, távlet térã komputadóra umíva ikatu ñanemolesta jahasa jave tiémpo Jehovándi. Sí, hermana Alviso. La tecnología es de provecho y lo estamos viendo nosotros, ¿no? Cada vez que nos reunimos. Sin embargo, dice que a veces nos distrae. Por eso PTI profesor, ¿no? De psicología, dice que ndaikatúi reñeconcentra upe rejapóvare hína, upéva rangue otro lado ite oĩ la ne akã, cierto ite. Por eso en las asambleas dice que no se nos dice que podemos apagar nuestros celulares, la tablet. Entonces también deberíamos seguir este consejo cuando estamos estudiando. Muy bien, upeichaite, porãiterei. Sí, hermano Juancito. Sí, no solamente nos pasa en las reuniones o en las asambleas, sino también cuando estamos nosotros solos en nuestro estudio personal, es muy importante orarle a Jehová y pedirle concentración, porque nos puede pasar de que nos llega un mensaje, nos distraemos o nos llega una notificación de algo que no necesariamente es tan importante como para interrumpir la ocasión y lo hacemos de todas maneras. Por eso es muy importante pedirle a Jehová que nos dé concentración para poder sacarle el mayor provecho a nuestro estudio. Muy bien, Juancito, upeichaite. Ha mba'épa ochuka justamente ñandéve pe ta'angápe, la imagen. ¿Qué nos muestra la imagen? Hermano Jesús. Sí, cierto, ja, la reunión jape, el hermano distrae porque mensajito, llamada y quiere saber qué es lo que dice, qué es lo que pasa. A veces tenemos algún compromiso y estamos preocupados. Entonces esas cosas justamente nos distrae a ver otro también. Upeichaite. Muy bien. ¿Eh? En ese momento justo tiene un punto muy especial lo lleva hína, ñande distraete, ñande desareiete. Mba'etekópa oñeanuncia justamente ko'ẽrõ oúta Armagedón. Y nosotros justo. ¿Qué dijo? Entonces, upéva iñimportante ha ñañatende, ¿no? Muy bien, jahechamiemína párrafo 14 ochuka ñande otro ejemplo. Ejerure Jehovápe tanepytyvõ ñekonsentra hag̃ua. Epilláramo ótro ladoite oĩha hína la ne akã, taha'e restudia jave neañoháme térã reĩ jave rreunionhápe, ikatu ejerure Jehovápe tanepytyvõ. Oiméramo ejepy'apy, ijetu'útante voi emboyke hag̃ua umi mba'e ndepy'apýva, reñekonsentra hag̃ua la oje'évare rreunionhápe térã la releéva hína restudia aja. Péro iñimportanteterei ningo rejapo péicha. Ikatu voi eñembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ndéve pe py'aguapy oúva chugui. Péva oñangarekóta ne korasõre ha umi mba'e repensávare. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Filipenses 4, 6 ha 7, Héctor omoñe'ẽta ñandéve ikatu. He'i, Ani pejepy'apyeterei mba'evére, síno oimeraẽ situasiónpe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua. Peñembo'e ha pejerure asývo chupe, ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Muy bien, gracias Héctor por ahí tiene lectura. Porandu he'i, Según Filipenses 4, mba'éichapa Jehová ikatu ñanepytyvõ ñañe ñañekonsentra hag̃ua? Sí, familia Maldonado. Ohechauka porã upépe mba'éichapa ñaaprendeva'erã ñadepende Jehováre ikatu hag̃uáicha ñaaprendeve la he'íva ñandéve o ñande ñaaprendeséva chugui. Pórke Filipenses he'iháicha, ja ñañeme'ẽramo enkuénta ñaikotevẽha hese hína ensegídama ñamombe'upaite arã chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ome'ẽ ñandéve umi kualida ñaikotevẽva jaikuaave hag̃ua pe iñe'ẽ ikatu hag̃uáicha jajapo ha'e oipotahaichaite. Upeichaite, Ana, muy bien. Egon, quería comentar. Captura, ¿no? Ah, me parecía que había visto la mano, perdón. Perdón. Muy bien, upeichaite. Sí, hermano Humberto. Ha péa justamente kostilla jahecha hína kuri en parte ko texto jalee voi pe conferencia aja, ha jahechakuaa de que péa oabarca entero pe ñande rekove decisión jajapóva ha ñande py'apývape hína. Ñañeha'ãrã ñamoĩ en práctica, odependéma ñandehegui ou porã o ñande o jatomávo mala decisión ndajarekokuéi en cuenta kóva ko mba'e Jehová he'íva ñande oĩha ñande pópe. Exactamente. Upeichaite. Así, hermana Gladys, por favor. Sí, muchas veces jaguereko umi situación ajépa ijetu'úva, jahasa peteĩ mba'e hína naiporãiva, entonces ijetu'u ñande oimeraẽ mba'épe ñañeconcentra hag̃ua. Pero pe párrafo opakuévo he'i ikatu voi eñembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ndéve py'aguapy oĩva oúva chugui, péva oñangarekóta ne korasõre ha umi mba'e repensávare, he'i. Upeichaite, muy bien, iporãite comentario avei. Pe subtítulo oúva he'i, Nañambyasymo'ãi ñamboyke haguére tiempo Jehovápe g̃uarã. Ñamoñéta párrafo 15, por favor. Emboykéramo tiémpo eñe'ẽ hag̃ua Jehovándi, ehendu hag̃ua chupe ha repensa hag̃ua hese, nerembyasymo'ãi ni michĩmi. Mba'érepa? Primeroite voi pórke upéva nepytyvõta redesidi porãve hag̃ua. La Biblia he'i pe oiko meméva umi iñarandúvandi, iñarandútaha avei. Upévare, rehasáramo tiémpo Jehovándi katuete nerandúta, pórke ha'e la iñaranduvéva ko univérsope. Péicha repilla porãvéta mba'épa rejapo va'erã rembovy'a hag̃ua chupe ha mba'épa nderejapói va'erã ani hag̃ua ha'e oñeñandu vai. Mba'érepa nderembyasymo'ãi rehasa haguére tiémpo Jehovándi? Familia Barrios. Ñamboykéramo ñane tiémpo ñañe'ẽ hag̃ua Jehovándi, ñahendu hag̃ua chupe ha ñapensa meme hag̃ua hese, añetehápe nañambyasymo'ãi ni michĩmi, pórke upéva ñanepytyvõta hína jadesidi porã hag̃ua. He'iháicha Proverbios 13:20, umi oiko meméva umi iñarandúvandi iñarandúta avei. Ha Jehová ningo ha'e hína pe sér iñaranduvéva oĩva ko univérsope, upévare jahasáramo tiémpo hendive, katuete ñande ñanearandúta avei. Upeichaite. Muy bien. Porãiterei ne comentario. Hermana, hermano Jorge, por favor. Así que como se comentó, el párrafo tiene una lógica aplastante, ¿no? Si el ser más sabio del universo es Jehová, y el que anda con sabios será sabio, la lógica es pasar tiempo con él. Es lo mejor que nos puede pasar. Muy bien, Jorge Upeichaite. Hermana Belén. Claro, ha avei jaikuaáta mba'e ogusta ha'e ha mba'e ndogustáiva chupe, porque lo mismo ñaime cuando, cuando estamos con un amigo, ¿verdad? Cuanto más tiempo pasamos con él, más lo conocemos, más sabemos qué le gusta y qué no. En el caso de Jehová también, si bien ha'e la, la persona iñaranduvéva oĩva ko, ko universo-pe, pero avei oĩ heta mba'e ndogustáiva chupe. O sea que jaikuaáramo mba'e, mba'e la ogustáva, jajapóta katuete ha upévare ha'e ñanevendesíta. Upeichaite, Belén. Muy bien, excelente. Jahechamiemíta otro segundo ejemplo avei pe párrafo 16-pe. Segundo, nde valevéta reporombo'e hag̃ua. Restudia jave la Biblia peteĩ persónandi, ñaipytyvõseterei chupe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Péro upearã ñande voi ñañemongeta py'ỹi va'erã ñande Túa Jehovándi, péicha jahayhuvéta chupe. Ha jahayhúramo Jehovápe, jaikuaáta mba'éichapa ñaipytyvõta ñane estudiántepe ohayhu hag̃ua avei Jehovápe. Jesús peichaite ojapo va'ekue. Ha'e oñe'ẽrõ guare Itúare ojekuaa porã va'ekue hese ohayhuetereiha chupe. Ha upe oipytyvõ va'ekue idisipulokuérape ohayhu hag̃ua avei Jehovápe. Mba'érepa jahasáramo tiémpo Jehovándi ñandevalevéta ñaporombo'e hag̃ua? Familia Maldonado. Claro, es lo que le pasó a Jesús. Cuando él estaba en la tierra, hablaba con tanto amor y cariño de su padre, que los discípulos también se encariñaban con Jehová, empezaban a quererlos a Jehová. Entonces, si nosotros pasamos mucho tiempo, pasamos el tiempo apropiado con Jehová, lo vamos conociendo, lo vamos queriendo, lo vamos amando. Cuando enseñamos a las personas, tenemos que tener esto presente. Quizás saben que hay un Dios, pero no saben su nombre, no saben sus cualidades, no saben qué le agrada, qué no le agrada. Entonces, si nosotros se lo expresamos con ese amor, cómo conocimos a Jehová, cómo conocimos sus cualidades, todo lo que Él nos ayuda a nosotros, si nosotros hacemos su voluntad, seguramente vamos a poder despertar el interés en las personas que están estudiando con nosotros para que puedan llegar a amar y a conocer más a Jehová. Upeichaite, Mario. Muy bien. Por ahí quiere hermano. A ver si, pero nada, ya vamos a escuchar, hermanito. ¿Eh? ¿Va a comentar? ¿Qué es esto? ¿José? No, ¿no querés? No. Muy bien, Eliel, y por ahí quiere Excelente, sí. Apoyo capo ya Juan 7:26. Che aikuaauka chupekuéra nde réra ha sa'i taitaikuaauka he'i. Ha hoy en día ñande ñañemboja Jehováre ha jatuja meme la iñe'ẽ, jarekóta oportunidad jahechauka hag̃ua upe Jehová cualidad la gentekuérape ñande estudio la predicación rupive. Upeichaite, muy bien, excelente. Jahecháta pe tercer ejemplo, párrafo 17. Tercero, rejeroviavéta Jehováre. Ijetu'u jave ñanendive jajerure jepi Jehovápe tañandegiami, tañanepytyvõ ha tañanekonsola. Ha káda ke jahecha ha'e orrespondeha ñandéve ñane ñembo'e, jajeroviave hese. Pe estudio personal ikatu avei ñanepytyvõ jajeroviave hag̃ua. La Biblia he'i voi, Jajerovia ñahendu rire pe mensáhe. Upéicharõ jepe, jaikuaa haguérente heta mba'e nde'iséi jajerovia mbaretetaha. Mba'épa upéicharõ jajapove va'erã? Mba'éichapa ñañembo'éramo ha jaestudiáramo ñanepytyvõta jajeroviave hag̃ua? A ver si ko'ápe Lisandro. Nuestra fuerza hará más fuerte. Muy bien, upeichaite, hermana Justina. Sí, ajépa jajerure Ñandejárape pe guía, ome'ẽ ñande consuelo ha apoyo, porque ha'e ome'ẽ ñandéve ñane ñanemombareteve mba'éichapa pe ñande fe jarekóva hese ha ikatu hag̃uáicha ñañembojave hese. He'iháicha Juan avei que si sabemos que él nos escucha cuando le pedimos algo, ha'e katuetei ome'ẽ ñandéve entéro mba'e ñande jaipotáva. Entonces upévare ñande personalmente jasegi va'erã jajerure chupe en oración pe fe constante ikatu hag̃uáicha ha'e ñandeapoya. Upeichaite, Justina. Ha cuánta razón oreko pe tembiguái ko'ápe aja ha Jehová, por supuesto, ñanembo'éva, pe ñande ñande estudio personal jajapópe, uno estudia, olee, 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 ha con el tiempo mba'épe ñandevaleve, la lectura-pe avei, ha hetave mba'e opyta ñane ñane akãme. Así, hermano, quería comentar. Ah, upéva cierto, ciertoite ajépa porque upe estudio personal ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jaikuaave Jehovápe. Upévare he'i upe Romanos 17, ñande jaikuaa ru jalee ha jaikuaa porã upe noticia porã, nda'éi ñandejeheguínte jaikuaa sino Jehová ñanembo'e ikatu hag̃uáicha ñañembojave hese ha ja'e ñaipytyvõ gente umi gente oñembojave hag̃ua hese avei. Exactamente, upeichaite. Muy bien, jahechamíta otro ejemplo ohasa va'ekue peteĩ oescribí va'ekue pe Salmo 90, 77, ñamoñe'ẽmi pe 18 ikatu. Jastudia rire, jajepy'amongetava'erã umi mba'e ñaaprendévare. Upéva ojapókuri pe oskriviva'ekue pe Salmo 77. Ha'éngo oñeñandu vaieterei kuri pórke opensa Jehová ndoguerohoryveimaha chupe ni umi ótro israelítape. Ha'e oñeñandu vaieterei upévare ha ndaikatuvéi ni oke. Mba'épa ojapo upémarõ? Ha'e he'i Jehovápe, Ajepy'amongetáta ne rembiapokuére ha siémpre apensáta umi mba'e rejapóvare. Ko salmísta oikuaa porãiterei kuri umi mba'e Jehová ojapo va'ekue ipuévlo rehehápe ymave. Upéicharõ jepe ha'e he'i, Ñandejára niko nopenavéi ñanderehe. Hesarái mba'e piko ñandehegui? Ipochyeterei mba'e piko ajeve nombyasýi la oikóva ñanderehe? Ko kuimba'e ojepy'amongeta avei umi mba'e porãita Jehová ojapo va'ekuére yma ha mba'éichapa oiporiahuvereko ipuévlope. Opensa rire entéro ko'ã mba'ére, mba'épa ohechakuaa ra'e ha'e? Pe salmísta ohechakuaa Jehová núnka ndohejamo'ãiha ipuévlope. Ha upeichaite avei ikatu jajapo ñande. Tuicha imbaretevéta ñande jerovia jajepy'amongetáramo umi mba'e Jehová ojapóma va'ekuére ipuévlo rehehápe ha umi mba'e ojapóma va'ekuére avei ñande rehehápe. Emombe'umína mba'érepa iñimportantete jajepy'amongeta, ermána Anita. Opakuévo pe párrafo 17 he'i ñandéve que ñande ikatu jaikuaa heta detalle, heta fecha ha heta mba'e, pero upéva he'i no nde'iséi ñande jajerovia peteĩ ndarekói peteĩ fe fuerte. Ha pe jareko pe ejemplo de ko karai oscribi va'ekue Salmo 77, ñande jaleekuévo ko Salmo-pe jahecha que ha'e oñepyrũ oñeporandu ajépa mba'érepa Jehová ndokuidái chupekuéra, ha'e oñeñandu vaieterei, ha'e ndaikatúi okẽ, péro ha'e upéi oñepyrũ oñemongeta umi mba'e Jehová ojapo va'ekue, oaplika upe conocimiento ha'e oreko va'ekue, ha upéi ha'e og̃uahẽ pe conclusión he'íva versículo 15-pe que Jehová núnka ndohejamo'ãi ndohejamo'ãiha ipuévlope. Ha ñande ikatu jajapo lo mismo, jajepy'amongetáramo umi mba'e ñande jaikuaáva, katuete ñande fe imbaretéta. Upeichaite, Ana. Muy bien. Porãiterei ne comentario. Así que ohechuka porã ñande mba'érepa entonces iñimportante jajepy'amongeta, jalee, jaestudia. Así, hermano Jesús. Sí, cierto, ajá, porque él conocía cosas, pero va ahí, todo lo que veía mal. Pero había cosas muy buenas, y como ahora, tenemos cosas muy hermosas, muy lindas con la congregación, con la organización, con todo lo que se está haciendo, pero ¿lo tenemos en cuenta todo esto o vemos solamente las cosas malas? No, veamos también lo bueno. Exactamente. Muy bien, excelente. Ya, ya tape cuarto ejemplo, hay otro punto importante. Cuarto, jahayhuvéta Jehovápe. Péva la iñimportantevéva hína, pórke pe mborayhu la tuichave ñanepytyvõtava ñaneñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe, ñambovy'a hag̃ua chupe ijetu'úramo jepe ha ñaaguanta hag̃ua oimeraẽ mba'e. Pe amista jarekóva Jehovándi iporãiterei, ndaipóri voi mba'eve iporãvéva upévagui. Mba'épepa avei ñanepytyvõta jahasáramo tiémpo Jehovándi? Si ape Soledad. Amaremos, a, amaremos más a Jehová, porque el amor es la cualidad que más nos puede motivar a obedecer a Jehová, a hacer sacrificio para agradarlo y aguantar cualquier prueba. No hay nada más importante que ser amigo de nuestro, de nuestro querido Dios Jehová. Muy bien. Upeichaite. Así, Ninfa. Claro, porque ápe avei he'i que pe mborayhu la tuichavéva ñanepytyvõta ñaneñe'ẽrendu hag̃ua ha avei jahasáramo tiempo ha jaikuaavéta Jehovápe ha avei jahayhuvéta chupe. Upeichaite. Muy bien, así hermano eh, Jorge. Y un ejemplo eh, de cómo el sentimiento influye más que otra cosa es cuando la Biblia dice, odien lo que es malo, no dice no hagan lo que es malo. Entonces, si uno lo hace porque la conciencia dice que no hay que hacerlo, bueno, no lo hace hasta que la conciencia deje de decirlo. Pero cuando uno odia algo, Lo va a evitar por el sentimiento que tiene. Lo mismo pasa con Jehová. Cuando uno ama a Jehová, tiene una motivación más allá de lo que dice la Biblia que tenemos que hacer. Queremos agradarle, lo amamos, queremos tener su beneplácito, hacer lo que le gusta. Upeichaite, muy bien. Upévare ko Salmo 63, versículo 6-pe, he'i que che rupápe ajepy'amongeta nderehe Jehová. Así que mba'éichapa oreko presente en todo momento, ¿no? Muy bien, excelente. Ñamoñemi el último párrafo, por favor. Nemandu'ákena remomba'eguasuha Jehovápe reñembo'e jave chupe, restudia jave Iñe'ẽ ha rejepy'amongeta jave hese. Jesúicha avei, ehekákena peteĩ lugár. Jesúicha avei, ehekákena peteĩ lugár itrankílova rehasa hag̃ua tiémpo Jehovándi. Aníkena eheja mba'eve ndedistrae. Ejerure Jehovápe tanepytyvõ eñekonsentra hag̃ua restudia jave térã reĩ jave rreunionhápe. Reaprovecha porãramo pe tiémpo erekóva ko'ág̃a, Jehová nevendesíta ha ikatúta reiko pára siémpre pe múndo pyahúpe. Muy bien, gracias hermano Fabián iporãiterei ne lectura. Porandu he'i párrafo 20-pe, Mba'épa rejapose ko'ág̃a guive ne tiempove hag̃ua Jehovápe g̃uarã? Sí, ah, perdón, Máximo, vamos a pedir a la hermana Elsa, por favor. Eh, ñanemandu'ákena ñamomba'eguasu Jehovápe ha ñañembo'e jave chupe ha jastudia jave iñe'ẽ ha jajepy'amongeta hese. Muy bien, hermana. Iporãiterei ne comentario, excelente. Hermano Asimael. Ha pe párrafo, pe párrafo ohechauka ñande ahí ha pe Marco 4:24 pa ajépa. Eh, jajerovia Jehová tañanepytyvõ ñañeconcentra hag̃ua ñande estudio personales ha entero mba'e ome'ẽ ñande Jehová ikatu hag̃uáicha jaaprovecha. Ha entero mba'épe, reunión-pe, predicación-pe, ha ñajapo jave ñande estudio personal ha ñañembo'e jave. Ha avei principalmente upe conferencia ojehu pe ñembo'e más lo más importante ajépa. Upeichaite, Ismael. Muy bien, excelente pene comentario. Pero hemby ñande ko'ág̃a mba'éichapa rerrepondéta. Pe primero he'i, Mba'épa Jesús ojapo va'ekue ikatu hag̃uáicha oreko tiémpo Jehovápe g̃uarã? Mba'épa Jesús, hermano Ramón Velázquez. Jahechákuri ke ha'e este ojejopyeterei tiémpope, ¿no es cierto? Opredika va'erã hetaiterei la gente ojopy chupe, pero ha'e lo mímonte pyharevekue temprano oñembotiémpo, o térã pyhare mbytépe. Upéva ohechauka ñande peteĩ ejemplo neporãitereíva ke nunca este ndaja'emo'ãi ndarekói tiempo, sino que ñamboykémante arã tiempo ñañembo'e hag̃ua Jehovándi. Upeichaite ramo. A decir, hermano Jesús. Claro, heta gente opensa que 40 días así de, sin hacer nada, no. Estuvo reflexionando, meditando en lo que realmente debería de hacer, se preparó. Y cuando tuvo que afrontar las pruebas, que vino Satanás a probarlo, y cuando tuvo que predicar, lo hizo bien, porque estaba preparado y la oración Jehová responde. Upeichaite Jesús. Muy bien. Mokõiha he'i mba'éichapa ikatu jaaprovecha para po, jaaprovecha porã pe tiempo jarekóva. Hermanito Marco, Máximo, perdón. Claro, para evitar las distra para aprovechar el tiempo de la mejor manera, debemos evitar las distracciones, ¿no? Y pedirle a Jehová que, nos, que, que podamos concentrarnos específicamente en el estudio o en las reuniones. Muy bien, Máximo. Es así, es verdad. Sí, hermano Jorge. Y también establecer las prioridades entre cosas que no son malas, pero sabemos que es mejor que otras, ¿no? Hay cosas que son buenas para un poco, pero el servicio a Jehová o la relación con Jehová es prioritario siempre. Upeichaite. Muy bien. Ha por último, he'i, Mba'épepa ñanepytyvõta jahasáramo tiempo Jehovándi? Eh, eh, Vamos a escuchar a la familia Moreira, ikatúpa. Ha jahecha porã Jahechákuri ajépa pe proverbio he'i haguéicha ñandéve upe ohasamevéva oñehuntamevéva pe iñarandúvandi iñarandúta avei he'i ñandéve kuri ajépa. Ha péicha avei ñande jaikuaa ke Jehová ha'ehína pe persóna iñaranduvéva ko univérsope ha péicha ñande jajapóramo jaikuaáta Jehovápe ajépa jaikuaáta umi mba'e ogustáva chupe, mba'épa ndogustái, ha upépe ko púntope ñag̃uahẽvo jaikuaáta umi mba'e ndogustáiva Jehovápe ha ijetu'uetereíta la jajapo hag̃ua umi mba'e ndogustáiva chupe. Jajapóvo péicha ajépa upe ñande amista imbaretéta ha jarekóta peteĩ rrelasión iporãitereíva hendivéi. Upeichaite, Gustavo. Muy bien, excelente pene comentario, excelente, queridos hermanos, pende preparación. Ha jahecha ko artículo-pe che hermano-kuéra la Jehová ojeruréva ñandéve ko'ã tiempo-pe, mba'érepa jareko pe estudio personal, ñañembo'e Jehovápe ha jajepy'amongeta ko'ã mba'ére. Bueno, he'i haguéicha Jesús en uno de sus comentarios, Jesús ojapo va'ekue avei he'i ipy'aguasu ha oaguanta opa mba'e ohasáva. Ha ñande avei, ñande ñaime ko ára pahápe ha ñaikotevẽ avei jajapo ko'ã mba'e ha ajépa. Muy bien, excelente los comentarios, así que ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko ára pegua, poinvita ikatúramo peñembo'y, ñañembo'ymi hag̃ua ha japurahéi oñondivepa, ñande purahéi ryru número 28, ipyendáva hína Salmo 15, Jaiko Jehová amígoramo. Ha upéi ñane hermano Humberto Infran omohu'ãta ñande ñembo'épe. Ñañakãity ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Jehová, nde ore Ru reĩva yvágape, toñemomba'eguasu pe nde réra opáipi, ojekuaaháicha ko'ág̃a nde añoite la úniko Governánte universál ha remereseha ónrra, Jehová. Nde roñemboja hína ko orasión rupive, aguyje ro'e ndéve roikove haguére koestedía, roreresãi haguére ikatu hag̃uáicha rodisfruta ko tekove, Jehová. Aguyje ro'e ko momento roĩ haguére ápe nde rógape, kóa ko atýpe, ha eikuaaka ro'e ko'ã información neporãva. Principalmente Jehová nde rejepy'apýha orerehe, rejepreokupaha umi mba'e ore rohasávare ha reĩ odispuesto oremombaretéo, Jehová. Rojure pende Espíritu Santo oĩ hag̃ua cada uno umi ore hermano, ore pehẽngue oĩva hína kua ko atýpe, oñembojáva, oikuaasevéva ne ñe'ẽgui, Jehová, emombarete hag̃ua chupekuéra, ehovasa hag̃ua cada uno-pe ore, Jehová, rojaposéva ne voluntad ha umi oñembojáva hína nde rógape oikuaasevégui ndehegui, Jehová. Ehovasa rojure opa ore pehẽngue oĩva hína pe Zoom rupive ha avei ko yvy jerére, Jehová. Roikuaa de que umi situación oikóva orejopy asy, ya sea físicamente, mba'asy, espiritualmente, kóa ko sistema orejopy asy ha avei Jehová, pero nde eĩ ore ykére, oĩ peteĩ amígoicha Jehová oremombareteséva, péa roapresiaiterei ha rojapose pene ñe'ẽ. Oremombarete heta vése roduda jave ha oreipytyvõ Jehová rojure ndéve umi mba'e orekangývape, ikatu hag̃uáicha roaplika ore rekovépe umi mba'e oĩva ne ñe'ẽpe Jehová ha umi mba'e ofaltávape oréve avei. Rojure umi ore hermano oĩva mombyry o oĩva hína ohasa asy inclemencia del tiempo, umi ñorairõ kua ko tiempo-pe ojopy avei Jehová nde remombarete hag̃ua chupekuéra ha rojure avei pene rréino ko yvy ári ogovernáta ha okambiáta og̃uahẽma hag̃ua Jehová ha upéicha orembopiro'y asy opa ára g̃uarã. Oreperdonákena heta vése rojavy ha roheja nde pópe rohokuévo ore rógape kostedia oremombarete rojurévo ko semána ha ehovasa opa arréglo ojejapóva discurso especial ha conmemoracionrã Jehová roimandu'áta kua ko tiémpope avei. Ore Rréi Jesucristo rupive romog̃uahẽ nde kua ko ñembo'e ha ro'e nde taupéicha Jehová. Hola a todos. Me ha conectado Zoom-pe, mba'éichapa. Mba'eteko hína. Ha'éko barrio Jacinto. Buenas tardes para todos. Tranquilo, paite. O sea, voy listo de reunión. Excelente. Porãiterei. Papá, Jacinto. Hola, hola. Buenas tardes, Hola. Mba'éichapa. Bien, excelente. Tranquilo, Mba'éiko pa. Angelita. ¿Cómo estás? Porãnte ahí, ape oĩ Emilia avei. Oĩta Emilio. Ángela, Emilio. Hola, Lucy. Mba'éiko Lucita. Hola, hola Maya, Emilio. Lucy, ¿Todo bien? Emilio, Ángela, chica. ¿Por Hola, acá? Ani, Mario. A ver, ¿se fueron? No, pensé que era Ani. Acá Ahí estamos, estoy, estamos, estamos estamos. acá. Ah, ahí está. Hola, hola Mario. ¿Cómo está Hola, Mario? Jacinto. ¿Cómo le va? Hola, Lucía. ¿Ya te llega la hora, Luchi? Estoy acá. La, Oh, Sí, ¿Qué falta, Lucy? Así están acá. la Acaba de cara. cruzar el barco. Bueno, Parece olvídate. Ahí por la ahí. perezosa arrastrándose. No. Mba'éiko Hola, Magdalena. Jacinto. Hola Mario, Ana, mba'éichapa. Hola. Hola, Emiliote, ¿cómo andás? Bien, viajá, Ricardo, No, ya Ah, Tranquilo. quiere invita. Quiere invita a la cena esta noche. Lo que está Ah, más sí. cerca. Jacinto, con agua. Katu, katu. Ya vos te has estado tirando, ama. Es posible. Jacinto heta oreko mandi'o. Eh, va. Raquel. Sa'i para falta, falta la barato, véate balazo. Oh. Yeah. Estaba con Imbaoína. Sí. Así que aprovechado otra saludos guate. Igualmente. Así que Dale. Chao. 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 Nos vemos. Ya Yohechata. Ya Yohechata, hasta luego. Chao, Mante. Muy linda la reunión. Ya, ya iremos. ¿Cómo se sale acá? Ah, ahí está.